Все нормально. Все нормально. Все спокойно. А ты сними вот эти штуки. Подождите, вы так резко. Я тут. Спокойно, я тут. Далее я тут. Я вижу, как ребенка закрывают вот в такую вот штуку. Они все вот полностью в драпировке. Я не знаю, ну просто детей вот так не закрывают. Блин, ну если честно, мне аж плакать хочется. Вот прям в такую вот штуку, вот видите? Как в купол такой вот. Вот видите? И все отделение, которое у нас, закрывают на карантин. Ну, то есть меня сегодня переводят, чтобы вы понимали. У меня сейчас в голове творится полная каша. Вот сегодня все отделение закрывают на карантин, нас переводят в 7-е отделение. Я не уверена, что это все просто так. То есть ни с того ни с сего неожиданно пришло распоряжение, что нас сегодня закрывают. Вот мое отделение. И меня переводят в 7-е отделение, в другое, с Юстиной. То есть получается, что у нас ребенок находился, скорее всего. Вот вы видите, как они все одеты и как ребеночка закрыли. Ну, если честно, я переживаю. Вот у меня голос даже трясется. Я в шоке немножечко просто, что происходит. Вот ее закрывают и перевозят, видимо, куда-то вот в другое место, где помещены вот все детки с таким вот заболеванием. Наше отделение закрывается. Вот нас сейчас буквально с минуты на минуту должны переводить. Bonjour à tous, je fais une vidéo assez importante aujourd'hui parce que je reçois des alertes depuis l'Allemagne et depuis l'Angleterre sur le Covid-19 et son utilisation pour, comment dire, on va dire comme motif pour séparer les enfants de leur famille. Vous allez voir dans quelles conditions. En Angleterre, tout d'abord, donc je vois Brian Gerrish qui a fait une vidéo aujourd'hui même, expliquant que des parents commencent à s'inquiéter, des parlementaires aussi, parce qu'ils reçoivent des lettres de l'école de leurs enfants qui leur précisent que s'il y a un cas suspect de Covid-19 sur leur enfant, eh bien, l'enfant sera placé à l'isolement et dans un centre de quarantaine. Voilà, sans l'autorisation de ses parents, bien entendu. Ils préviennent simplement par une lettre avant la rentrée de ce qui va se passer. Espérons que les tests soient fiables. Séparer les enfants de leurs parents et des familles. Ça arrive en Angleterre. Ça arrive également en Allemagne. Est-ce que ça va pas arriver en France? Que les parents posent la question aux écoles et protègent leurs enfants. En Allemagne, l'article de Die Welt explique de la même manière, cette fois dans les familles, que s'il y a un cas suspect de Covid-19, de la même manière, dans la famille, l'enfant sera séparé. Si les mesures nécessaires ne sont pas prises. L'enfant sera séparé des parents et sera placé dans un centre de quarantaine, et c'est déjà en route, parce que les offres d'emploi sont sorties pour ces centres de quarantaine. Il y a des offres d'emploi qui expliquent, voilà, eh bien que la personne qui candidate à l'emploi sera chargée de s'occuper d'enfants qui sont placés en quarantaine, dans des centres de quarantaine, parce qu'ils auraient attrapé le coronavirus. Donc là, c'est extrêmement grave, hein, parce que bien entendu, ça se passe en Angleterre et ça se passe en Allemagne. Dites-vous bien qu'il y a des chances que ça se passe en France.